Awe nos bai kombersá ku Dòkter Monique Wongloy-Singh ku ta pulmonólogo na Curaçao Medical Center riba e tópiko di rou ku ta un malesa ku nos ta trata akinan. Rou ta un malesa hereditario i e nòmber rou ta zona un tiki straño pasobra akinan na Antias nan ta yama e rou dor ku e nòmber ofishal ta hopi kompliká. Rou ta para pa Rendu Osler Weber. Ántes hendenan ku ta deskribí un malesa tabata e malesa tabata haña e nòmber di e persona. Dus un par di siglo pasá, Rendu, Osler i Weber, dus tres diferente sientífiko, a mira e malesa, nan a mira esei pashènt anto nan a dun'é e nòmber. Awor aki nos ta duna e malesanan un nòmber sientífiko, dus internashonal, anto esei ta ful un otro nòmber, e yama HHT, anto HHT ta para pa Hereditary Hemorrhagic Teleangiectasia. Dus e nòmber ei ori ta splika kiko e malesa ta. Hereditary, hereditario, hemorrhagic, ke ta sangra, anto teleangiectasia ta e e kosnan abnormal ku e malesa aki tin. Nos dus ta p'esei ora bo ta google e bo ta haña HHT, pero nos ta yam'é ROW na Hulanda i na Antillas row. Dus esei ta e splikashon di e nòmber row. Dus pa pa mas fásil laga nos sigui yam'é row. Aunke ku ami tin e neiging tòg di yam'é ROW. Pero oke, no hou nos. Oke, i kiko ta eigenlijk e síntomanan ku por duna bo un indikashon ku bo por tin ROW òf row? Pa kuminsá e ta un malesa hereditario. Esei ta nifiká ku mayornan òf wela, abuelo tin e mesun síntomanan. Esei ta e parti prinsipal. Bloedneus, dus nanish ku ta basha sanger, ta e síntoma típiko pa ROW. Anto e nanishi ku ta basha sanger ta kuminsá fei na mucha, anto e ta frekuentemente i spontáneamente. Es desir, ya, si un mucha ta koba nanishi, di mes e nanishi ta basha sanger. Òf si e ta pone un piedra òf algu asina den e nanishi, e ta basha sanger. Pero esaki ta sangramentu ku ta okurí zomaar. Ora nan drumi òf gewoon ora nan ta bezig ta hunga, e nanishi ta basha sanger. Anto e por basha tur dia, kada siman, mas bia pa dia. Esei ta e síntoma típiko i prinsipal di e malesa di ROW. I e ora ei e pregunta ta, tata òf mama tambe tabata tin bloedneus di ku nan tabata ta yòn? Òf opa òf oma tambe tabata tin e malesa? Òf tin otro hende den famia ku tin e tambe tin e bloedneus? I e otro síntomanan no ta dje duidelijk ei. Por ehemplo, si bo sigui sangra, pasobra e malesa aki ta un malesa ku ta afektá tur e adernan di bo kurpa. Dus e por ta lip, lenga, den boka, wowo, dedenan, tripa, pulmon. Dus si bo sangra, anto bo no ta nota ku bo ta sangra si e no ta e bloedneus, pero bo ta sangra alor bisa di paden. Anto bo ta haña sanger abou. Anto ora bo sanger ta abou, bo ta sinti bo kansá, bo no por hasi hopi, sin energia. Anto esei ta e otro síntoma ku vooral nan seka mucha, ku nan no tin e energia pa hasi nan deporte òf ku nan ta kore hunga, ku nan ta ya kortademig, nan sinti falta di rosea òf ku nan ta kansa lié òf nan ta drumi drumi hopi. Esei ta e un di e síntomanan di sanger abou. I den si e ta okurí den e pulmon, anto esei ta sosodé na un edat un tiki mas grandi, pasobra kòrda bon, bo ta nanse ku un un basonan apnormal, pero ku tempu e basonan ta krese, anto e nan e ora nan ta bira apnormal. Dus na mucha bo no ta haña tur e síntomanan di e malesa. Ta kuminsá ku e bloedneuzennan, tin bia bo ta haña e teleangiectasienan na e dedenan òf na e lipnan, pero hopi hendenan no ta ripará esei. Anto esunnan ku ta den e pulmon nos ta yama nan malformashon arteriovenos, dus AV malformatie. Si eseinan krese, hopi hendenan no tin e síntoma. Anto e ta okurí 20 pa 40% di hende ta haña e AV malformationan den pulmon. I nan por sinti un tiki rosea kòrtiku, pero for de rest nan no ta sinti nada. Te ku ora bo ta bai screen pa e malesa, bo ta bai midi e oksigenashon na e dede, òf ku bo ta bai saka potrèt, e ora bo ta mir'el. Anto dikon e ta importante e ora pa deskribí si un hende òf ta screen pa esei? Pasobra tin komplikashon grave di ora ku bo no ta trata un AV malformatie den pulmon. Anto e ta mas tantu e komplikashonnan neurológiko. Por ehemplo, abseso di serebral, epilepsia, doló di kabes i atake di serebro. Anto esei ta e komplikashonnan ei por wòrdu prevení si na tempu bo ta deskribí ku tin e malformashon ei den e pulmon. Awor e malesa aki e ta kontagioso? E no ta kontagioso, pero e ta hereditario. Es desir ku e chèns ku un yu por haña e malesa ta 50%, pasobra e ta outonómiko dominante. Es desir, e no por salta un generashon, e ta wòrdu pasá over. Dus, si bo ta un famia di rou, e chèns ku bo tin rou ta 50%, pero e no ta kontagioso. I por último, kon ta trata rou i bo por kura di dje? E tratamentu di rou ta dependé e síntomanan. E tratamentu, por ehemplo, di e neusbloedingennan, dus e nanish ku ta basha sanger, ta mayoria bria, mayoria bia konservatief. Es desir ku bo tin ku tene e nanishi vòchtig e pa e no seka i bo tin ku evitá kosnan ku ta subi e preshon, pasobra e adernan ta hopi delikado. Dus si algu pasa ku e ader ta manera krak, e ta sangra. Dus si bo lo a bisa spray bo nanishi gewoon ku awa salu of bo ta hunta vaseline, anto e ora e adernan ta keda un tiki manera beschermd. Anto e ora bo por hasi e bloedneusnan hopi menos. Tin otro tratamentonan ku ta un tiki mas avansa manera laser, ku bo ta laser e ora e adernan. I tin, si e ta hopi hopi erg, bo por hasi asta un operashon di e nanishi. Pero mi no ke bai muchu den esei pasobra esei ta hopi poko frekuente tin ku haña haña e tipo di tratamentunan ei. Wat betreft e tratamentu di e AV malformatiesnan di pulmon, ora nan ta sufisiente grandi ku nan por kousa e komplikashonnan neurológiko, Nos ta, nan ta wòrdu tratá ku un embolisatie. Embolisatie ta nifiká ku bo ta, as het ware, sera e ader ku ta abnormal ku un plug òf un koil. Anto esei e ta sona hopi kompliká i hopi peligroso, pero e no ta. E ta as het ware manera un kateterisatie, ora bo ta hasi un kateterisatie di bo kurason. Eigenlijk kasi mesun kos e ta. Anto e bo ta ku e plug ei ora ku un kateter e plug ta bai kaminda e e abnormalidat ta, anto e ora e ta serele. I bo por hasi e embolisatie ei un bia, tres bia, mas tantu bia. Anto esei ta wòrdu hasi na e sentro di Randy Osserweber na Antonius Ziekenhuis Nieuwegein kaminda nos ta. Nos tin un samenwerking hopi aña kaba, kasi dies aña kaba ku e sentro ei. I e pashèntnan di Antillas ta wòrdu mandá na e sentrum ei. Si e telengiectasianan ta den e tripanan, anto esei nos esei ta okurí na edat un tiki mas avansá, dus riba 50 aña. Ántes nos tabata laser nan, pero awor aki nos sa ku e lasermentu ta eigenlijk tambe por kousa mas daño na e tripa. Dus awor aki, segun e guidelines nobo ku a sali aña pasá, esei ta e International Guidelines di HHT, e tratamentu ta ku remedi. Anto ta remedinan kon ku bo tin ku tuma tur dia. I nos a kuminsá trata un par di pashènt ku ROW ku tabata haña bloedtransfusie kada luna, pasobra nan tabata sangra asina tantu, sea di nanishi òf di tripa. Nos a kuminsá trata nan ku e remedinan, anto nan no mester haña, mayoria di nan no mester haña bloedtransfusie mas. Dus esei ta ègt e ventaha, kon ta bisa e progreso, progreso ku nos a hasi ku nos tin kosnan nobo, inovativo, mas fásil pa pashènt ku nos por trata pashènt di dje. Tabata tin un kos mas ku mi kier a agregá, ku ta kon bo ta hasi e diagnóstiko di RW, esei nos ta hasiele ku e kriterianan di Curaçao. Anto mi kier djis kom konta dikon nos ta yama e Curaçao criteria. Esei a bini dor di e tabata tin un international conferencia di HHT, anto e tabata na Kòrsou na aña 1998. Anto e tabata na Avila Beach Hotel, tur hende tabata sinta einan, anto tur e gurusnan di ROA a bisa, ok, kon nos tin ku bai hasi e diagnose di ROA? Basá riba kua kriteria? Tin kuater kriteria ku ta nanish ku ta basha sanger, mester ta den famia, nan mester ta e teleangiectasianan òf nan mester tin e malformashonnan den parti paden, dus sea pulmon, tripa òf serebro. Esei ta e kuater kriteria. Anto nan a bisa, ok, nos ta bai yama nan de Curaçao criteria. Anto te ku awor aki, djawendia, ainda nos ta usa e Curaçao criteria pa hasi e klínische diagnose di ROA. Masha masha danki dòkter pa e informashon riba ROA, pa eduká nos tambe riba e tópiko aki. Danki un bia mas. Ok, un plaser. Danki.